Ces Neeb thiab Phob nkawd ho kom Nplog tuaj thauj rooj thauj tog rau es yuav ua noj thiab no na. No ces Neeb thiab Phob nkawd ho es xaj tej rooj tej tog no tuaj ces tag kis ces ho yuav noj ob tug nyuj ci thiab no na. Koj txiv, noj nyuj ci tas ces cov zaub cov pob tas. Noj nyuj tas zaub. Cov nyom na, hnub no ntsuab ntsuab neb ywg pua rau. Ob hnub ib dab dab qhuav qhuav tag kuv tus me txiv thiab yau nkawd ywg pua no peb twb tsis paub li no ces neb nkawd yuav xaj ob tug nyuj ci tuaj no na. Hais tias cov Hmoob nyob rau sab tim teb chaws Amelikas lawv yuav los ntaus kov los yuav los ntaus cov qe tej lub dawb dawb ntaus yam deb deb ntawd na, ces lawv yuav los ntaus rau sab teb chaws Nplog no no ces lawv los sib tw ntaus no ces lawv ho qiv Meb thiab Phob nkawd lub vaj loog ntawm no es ua noj ua haus ntawm no no na. Ces thiaj xaj cov rooj cov tog ntawm no tuaj, xaj cov rooj cov tog ntawm no tuaj ces thiaj li tau lub xam tham thij ntawm no thiab. Ces Meb nkawd tias xaj ob tug nyuj ci thiab xaj zaub xaj mov no na. Ces lawv tuaj sib xeem ntaus Hmoob Meskas yog 30 leej no, tsis paub hais tias seb npaum li cas tab sis Meb tias Hmoob Meskas yog 30 leej ces lawv tuaj lawv los sib tw ntaus cov no rau ntawm Nplog teb tag ces tav su ces los yog tsaus ntuj ces lawv mam li ho los noj zaub noj mov ntawm no es qiv Meb thiab qiv Phob nkawd qhov chaw ntawm no es noj zaub noj mov no na. Ces lawv thiaj li ho tuaj teeb cov ntawm no rau thiab. Lawv thauj tsis tas lawv mam ua ob zaug thauj yom. Es cov rooj ib twb tsis tau thauj tuaj ne los? Rooj tog a. Tas ib tsheb no ntag. Tuaj teeb li no rau hnub no vas thib 5 ces tag kis vas thib 6 ces lawv yuav noj rau vas thib 6 no na. Ces thiaj li xaj tej no tuaj ua ntej ces vas thib 6, vas thib 6 ces thiaj li noj li xwb. Qaib qaug npias qaib ua los mus. Neb thiab Phob nkawd tseem coj lawv pais noj fawm thuab nyaij lawm. Noj fawm thuab nyaij ces peb nyob tsev ces peb thiaj li tuaj saib lawv khaub rooj khaub tog xwb os. Hnub no ces cov niam hlob thiab niam ntxawm lawv yuav pais, lawv yuav rov qab pais sab teb chaws Amelikas rau tag kis ces hnub no Meb thiaj coj lawv pais noj fawm taig loj lawv yuav pais no. Niam tub no mas nquag tshaj plaws li. Niag ntxhais los nquag tshaj plaws, ho niag niam los nquag li nquag haj xyov lawm. Lawv mus tas mam cheb mas koj niam. Ces cheb tso mas. Ces cheb tso. Mus dej ntub los. Mam suaj koj rau. Tsis cheb tag kis no ne. Ces tsheb no plab tsheb kuj tom thiab ces coj pais kho thiab kom tau coj los caij thiab. Ub, tus tuaj no mas cog paj lug. Tsheb me ntsis. Yog no caij kuv lub mus kho yog, no caij kuv lub mus tias xaj tas ces tsuav taw qhov muag teeb thiab xaj tas lawm. Thiab ua lub teeb no mas ua ntsais xwb thiaj laib no, es kho tej thaum mus pem thiaj li tsis mos maum dub na. Caij kuv lub coj mus lawm kho puas laib tej zaum fais xov tej os. Es kuv mam li muab nyiaj koj pem kho. Koj tsis khi dub li na los? Koj khi dub li os. Khi dub li. Txhob zom av ne. Thaum peb me aiv mas peb zom av no ntag. Nws av. Ua si tsis khi dub kiag kuv tus ntxhais. Mas nws ua si nws tsis khi dub li os. Thiab tshaj plaws. Peb nws nkag ntawd no koj niam nws nkag koj tub no. Xyaum nkag no. Ha. Nplej liab. Koj da dam koj da dej lawm. Da dam koj da dej lawm. Mas sab tod koj. Ces lawv kuj yuav los teeb rooj teeb tog rau thiab. Yog ua noj tag kis ua noj kiag lawm xwb. Los pem no me ntxhais. Tag kis ces rov qab ua ib pluag noj ntxiv thiab. Nag hmo ua, yawm txiv Xais Tub kuj yuav lawv ib tug kauv los ces ua kauv noj ces tag kis ces ho rov qab ua ib pluag noj dua thiab. Peb mas tsuas pom noj li noj noj li noj xwb lauj. Peb mas nyob peb cov taub hau txhij vias. Plaub tug plaub leeg. Hnub mas tus no loj npoj nyiaj, npoj nyiaj loj, npoj nyiaj zov tau nws. Yog khi dub luaj, pob plug tiag tiag os. Nws twb tau mus kawm ntawv os. Pais cheb cheb, pais cheb cheb, tias tsis cheb no tab sis mas lawv muab rooj tog npog tag rau ces tag kis no me nkawd ho tseem qhia hais tias yuav thauj rooj tog tuaj no ces kuv ho de zaub nrad thiab ces ho tsis tau los cheb ces lawv thauj rooj tog tuaj txawb no ces peb ho mam li los cheb tsev tsheb los los cheb qhov no thiab. Vim muaj muaj av lub lub ko taw heev thiab ces muaj muaj av los nag peb hnub no tsis tau cheb ces peb ho mam li los muab cheb cheb rau thiab. Tsis cheb tsam lawv tuaj txog ces qias qias neeg ces txaj muag thiab ces peb mam li mam cheb lawv mam li ho muab rooj tog ub no rau rau thiab. Lawv yuav noj twb tias noj loj loj no thiab tab sis ua cas lawv ho tsis thauj teb ntau tuaj koj txiv. Twb tias 30 leej los tim Meskas los ne. Tab sis npaum no puas tau txaus yom? Tej zaum txaus yom, 30 leej yom. Niaj hnub no thiab nej cov sau sau ntawd tuaj rau wb tias ua cas wb ua lub tsev me luaj li, es yog wb yuav ua lub loj li lub ntawd xwb wb yuav ua cas nyob, es kom wb ua mas mam ua ob peb xyoos mam tau nyob los kom ua. Wb nyiaj tsis txaus ces wb ua lub me quav kom tau nkaum nag ua ntej. Xav tau ua tsis tau ces thiaj lam ua lub me me. Coj yus thiab ob peb leeg nyob ces ua li ntawd xwb, yus tseg qhov nyiaj coj los mus no yus haus thiab nyob li cas no mas koj muaj nyiaj ua tag nrho lub tsev ces muaj nyiaj yuav ua haus, yus tsis muaj nyiaj yuav zaub noj thiab ces tuag thaib thiab no ces thiaj tias ua lub me ntsis xwb kom tseg tau ib qho nyiaj coj los yuav zaub noj tag xyoo thiab no ces thiaj ua lub me ntsis xwb. Nej cov saib zam txim pub na, tej zaum yus thiaj li hais ua tsis yog thiab ces saib zam txim pub. Tseem me nyuam neeg tseem npaj tsis tau lub tsev loj ces lam ua lub kom nkaum tshav nkaum nag cia. Yog tias yuav ua lub loj loj los li hnub yog ua tsis tiav ces yeej rov qab kawg nyuaj siab rau me thiab phob nkawd ces thiaj li Ua lub me me li ntawd yog lwm hnub muaj nyiaj no los mam li ua lub loj thiab os. Peb ces me nyuam yeej coob coob kawg tab sis mas ho nyiaj ho tsis txaus ces nyob ntawm no los nyuaj siab rau me thiab phob nkawd thiab xwb ces thiaj li ho mus ua ib lub me me li ntawd rau yus tsev neeg kom pob phais ua ntej rau yus es qhov twg los thiaj li ho tsis tau tos me thiab phob Kaus Loos nkawd. Vim tias yog ua lub loj loj ces thaum twg yog tias nyiaj tag ua tsis tau tsev tiav ces yeej yuav rov qab kawg los nyuaj siab rau me nkawd thiab xwb ces wb thiaj li ho ua lub me me quav ntawd kom tau nkaum rau sawv daws nkaum xwb. Nej cov saib los ho zam lub txim pub na. Yeej xav ua kom tau lub loj loj yus thiaj li ho pom qab nyob thiab tab sis nyiaj ho tsis txaus ces ua lub loj cas ces lam ua lub ua kom yus nyiaj txaus xwb os. Ces los yuav kab uas los yuav muab cov ntaub coj los pua rau lub rooj thiab uas cab fais rau thiab, cab fais rau ib chim ces xiab xav fais ua no rau ces pom kev lug na, yog tias los ua noj ntshe yuav los zem heev. Cab kiag ob lub las phoov coj los tso nkauj rau thiab mas los zem tas tas. Phob kuj uas muaj ob tug nam ob tug noog no thiab. Tus nam no ces thaum ntawd kuj nqa puag sab Noom Pos los thiab. Ua twg? Txawj ua lub qhov nkaum no thiab no. No yog noog laum sab no, muab qhov lawm. Nqa tog yuav txawb tog ua no rau thiab lauj. Laib los yog? Laib los? Nej dawj laib los? Nej tso dej tawm los? Lub kuv muab dej yog? Nkawd tab tom los kho tsheb tas zaj tas zog li. Txhob mus tom ko na, mus tom ko lawv tsis ua hauj lwm lawm tom no. Sib los tom no, txhob mus tom ko lawv tsis ua hauj lwm lawm. Sib los tom no. Puab nyuag tsis mus thiab. Ho yuav rov los muab wb cov nplej coj pais tum rau hauv thiab na. Koj txiv tshem lub cav tid, tus kiag mus tig tid pob. Muab lub cav tshem. Rov los muab cov nplej no tsaws tum dua. Wb tau 26 hnab ces xim plaub hnab ces tshuav 22 ces wb ho yuav 10 hnab ntxiv thiab ces 30 tawm hnab. Cas xoob luaj li lawm koj txiv? Wb cov xoob ua no ntag. Tej uas 30 tawm, 40, 30 tawm. Ab tsi, yog los cov hnyav dua, yog los cov ntim puv puv. Yog los cov ceev npawv, yog los cov 48, 47. Es koj puas paws ntev ces kuj mloog, ntawd ho koj nyuam qhuav paws ne. Nplej ntau tiag tiag. Me nkawd 40 hnab, kuv tus me txiv 30 hnab ces ntau li ntau. Plam los? Txhob siv siv zog pov as. Siv zog pov ces plam. Me tseem tshuav cov nplej qub 10 hnab thiab ces 50, ces wb cov 30 ces 80, 90, 90. Paj Yeeb, koj hnav noob nplej hnab twg? Lub hnab txawv ces eb, puag hauv qab thauj rov qab thauj rau Paj Yeeb. Lub hnab koj. Cog tsis ciaj no ha. Cov no yog ntim cov hnab nab tas ces qab qab zib ces nplej tsis tuaj. Wb li ob plaub rau xya yim cuaj 10. Yog los phauj Ntxawm muab rau Paj Yeeb cog. Wb tus muam Paj Yeeb cog hnab no. Ces Nplog nruab teb tas ces Nplog paim ces cov dab laug thiab yawm yij los so tsev. Yij thiab kuv tus me txiv thiab kwv yau lawv so. Yau nkawd so tsis tau tag daim kas los yawm yij twb xuas thoob tsev. Dab laug txhuam tsis tau tag ob peb daim kas los yawm yij twb kiv thoob tsev tag dab laug. Thawj thawj tus yog tus ntawm ej yom Paj Yeeb yom? Thawj thawj tus pas so tsev thaum kuv los yuav ej yom? Ces tus tom qab ces mas yog tus no, tus no tag ces mam los rau tus yau. Ua yau yau yau. Mloog Koob Moos Kaus Phob thiab me hais lus saum Koob Moos Kaus tuaj. Ces kuv tus me txiv thiab yawm yij nkawd ho los txhuam tsev thiab na. Rooj tag no ces lawv twb taab tag rau, rooj tag no ces lawv twb muab rau tag rau na. Rau tag rau ces lawv twb ho pais tsev ces cia tag kis mam li ho tuaj noj xwb. Tag kis ces lawv mam thauj zaub thauj mov tuaj mam noj mov na. Thiab thauj nyuj ci tuaj thiab os, txawb rooj rawb tag npaum no xwb na. Ces lam muab kho kho no ua ntej, tag kis lawv tuaj ces mam li noj mov ho. Peb lub nyob sab, ob lub nyob sab tim no ces yog lawv yuav nqa buffet los rau tim no neeg mam li daus no mus rau nram no xwb os. Es nyob zoo nej sawv daws na, lam los muab yees ua tab ua tau no rau nej saib xwb. Sawv daws zam txim pub na, nyob zoo nej os.